Lock him up. Yo, Crush Bread, nuh worry yuhself. Yuh deh America, we have a surprise fi yuh. People must send a name come yuh date of birth. And mi go call ICE and mek dem deport yuh pussy. Nuh call immigration pon yuh dirty bloodclaat and tell dem seh yuh wanted down a Jamaica. Call up name Russia, pay man fi kill mi and Ray. Weh yuh a bawl fah? Yuh nuh pay police, yuh bredda Nick fi kill mi, ma dead. And through mi skill and deh a bush a sleep, di dog cyaan hold mi fi kill mi, so a Nick, a Rajiv dem ketch and kill. Through yuh. Likkle Rajiv, ma dead, yuh kill yuh likkle bredda. Alright now, different from dat. Jigga done wid yuh too, yuh know. Yeah man, Jigga done wid yuh, man. Jigga done wid yuh. Look how mi love Jigga, everybody love Jigga, and Jigga tek side wid yuh. Eh? Look how I like yuh love Jigga. Jigga tek side wid yuh. One dirty family war a gwaan, a whole a bank friend war inna dem wicked. And yuh still down deh a fight up and a bite up yuhself, boy. Yuh want house and room and fi yuh own, Leonard. Memba mi and yuh a war and di war cyaan stop till mi and yuh dead. Yeah, bro. It nah stop till mi and yuh dead, bro. And look now, yuh haffi dead because yuh down deh. Yuh down deh comfortable, ride up and down like yuh a young boy and everything, life sweet. Man, bad mind yuh fuck. Mi a walk go deh so, mi a go deh so, mi a dis, mi a dat. Yeah, man, bad mind. Yuh know seh yuh have how much in charge out, ma dead. Felony charge. Yuh cyaan go pon no boy. Yuh build a dream house down deh so, look into dis, Leonard. As a man, boy, look into weh mi a seh now. Man, bad mind yuh fuck yuh. Family. Yuh must be deh a Florida. Look into Florida State, yuh family and don't farm fool, yuh know. Yuh build a dream house. Yuh a just 44, 45 now. And yuh nah live inna yuh dream house, yuh nah inherit yuh dream house. Man, bad mind yuh fuck. Nah inherit yuh dream house, bro, cause look, not even yuh seed nah go inherit yuh dream house. Tutu a yuh seed. And a Tutu fi get yuh house if anything shoulda happen to yuh. How him a go get it? Yuh spread yuh bed away, ma dead. Yuh nah go trust Tutu nor nobody. Man, bad mind. All yuh a go lose all, Leonard. Tap up di screen and share fi life. Mi a seh, look into mi a seh, no, Leonard, send a request, Leonard. Let unu send fi Leonard. Di house weh yuh a build, ma dead, if yuh look into it, ma dead, when time yuh go, yuh dead a morning, bro. Call yuh sister dem. Yo, now where yuh seh yuh come from, family? Nuh waan too disclose, yuh know, dawg, but big woman ting, Blam Dem. Mi rate weh yuh a do, dawg, yuh see it? Alright, when we done talk, but when we done do dis, I will bring up then, yeah? Alright. Yuh bredda dem. All a one dem weh have citizenship and visa, weh love fly in and fly out. Ask dem a which one a dem a go come tek yuh. Leonard fi send a request. Mi nah let in nobody. Cause yuh tek Tutu out a it, yuh know. Tek Tutu over deh when yuh gone. So a man nuh bother feel like seh yuh a go go and seh, "Yeah, mi a go get Leonard house when time him gone." And no, yuh house haffi run business, pussyhole. Man, bad mind. And mi business, and mi likkle business dat, ma dead, mi. Yeah. Man, bad mind yuh fuck youth. Yo, mi seh mi cyaan do it, mi siddung yah so a listen dis to bloodclaat. Yo, mi nah play no more, dawg. Mi cyaan believe mi deh yah so a listen dis a bad mind bwoy youth. Mi seh, how di fuck mi siddung yah so a listen to dis a bad mind bwoy youth? Yuh know seh something wrong wid wi pon TikTok, people. Something haffi wrong wid mi, people. Mi a play, man, a joke mi a mek, man. But wi cyaan believe siddung yah so a listen to dat batty bwoy youth. Di man bad mind yuh fuck youth. Yo, as much bad mind deh a Jamaica inna. Pretty ting, no? Yuh a call up dis a name, yuh seh Russian. Yo, a Danship dem a war over, yuh know. Two family dem a war over a Danship, yuh know. But yuh see Leonard, Leonard wi rate because yuh, a nuh Leonard kill Naya. Yuh see mi? A Crush Bread kill Naya. But us, memba, yuh know, Leonard a nuh bad mind one, cause Leonard have him tings. But Crush Bread a bad mind one. Yuh get mi? A Crush Bread a bad mind one. Leonard a good one. Leonard a good don. Wi prefer Leonard run whole harbour than bumboclaat weh name deh. Crush Bread. Crush Bread too bad mind. Yuh man fi kill yuh. Pretty much shit yuh a put yuhself inna, no? Eh? Yuh nuh understand badness a be a well, well, yuh walk up and down and well, yuh lef foreign fi go down a yard, go walk up and down and well. Yuh sister dem a go come bury yuh, bro. Dem love fly, fly down fi funeral and sitten. Dem a go fly down fi yuh own one day, bro. Yeah. Mi nuh come fi come turn stone, yuh know. But mi nah craven fi everything, cause mi cyaan go wid nothing. But yuh a craven fi everything, mad head, and a gwaan like yuh come fi turn stone. So here mi a go rush di process, bredda. Yuh house a fi wi own. Any which part it reach right now, a fi wi own. Cause it reach far enough to, yuh know. Man a wait till yuh all done up house, pussyhole. Man nuh fi wait till yuh done no house, yuh know, bro. Yeah, man, after mi done chat to yuh right hand and yuh left hand and yuh third hand, man. Man dem seh no house nuh fi wait till done. Yuh fi get it right now. So get mad head, get yuh sister dem and ask dem seh, are yuh look into it, mad head? No, I get to nobody. More yuh look into yuhself and seh, but if mi shoulda drop out sick, alright. So yuh go a yuh bed and yuh nuh wake up, Leonard, and dead. Who a go over mi yard? A who go over Kush bed yard? Bro, yuh camera dem a go tek down, so yuh family member know seh unu nuh fi come deh, unu nuh welcome, yuh know. Yeah. Unu nuh welcome, yuh know, bro. Yeah, bro, if yuh a Sims, yuh house back a boom. Unu nuh welcome. If yuh a nuh Sims and a one different side a family to Leonard, yuh get. People, memba mi tell unu seh, yo, bumboclaat Crush Bread last name a Sims. Rushawn Sims. A so him name, first name. Memba mi been tell unu bout di bwoy name from morning, yuh know. From di first time wi deh live, wi get di bwoy name, di bwoy Crush Bread real name. Di bwoy last name a Sims, yuh see? So no one nuh can call him Rick Rick. Once him get deport, wi deal wid him, man. See him a seh him last name deh. Once him a nuh Sims, yuh see mi? Bwoy a family killer, friend killer, every kind a killer. Fix too, cause weh yuh a do yah? Sims yard dis, yuh know. Yeah, man, a Sims yard dis, man. If yuh a nuh Sims, man, yuh lift up, man. So tell mi weh yuh a deal wid. Yo, if a youth, if Crush Bread nuh sick, mi sick to bloodclaat. Cause man siddung waan kill him family dem. Di man waan kill him friend dem. Bro, come like di man nuh waan see Old Harbour come to nothing to bloodclaat. Bro, di man nuh waan see Old Harbour come to nothing. Cause di man siddung, di man waan see him family dem dead, and him waan see him friend dem dead. Dat mean seh di man nuh waan see community come up to nothing. If a di, suppose a di Mobay end deh weh chopper dem deh, weh every man a buy Beamer and Mark X and bloodclaat Crown. First thing yuh would even reach a Mobay end and dead from morning. From him fuck wid di first man, him dead. Him not even get fi fuck wid a stranger. From him fuck wid him family, him dead. Him cyaan gwaan wid anything a Mobay.